Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo Miya wo Kanchanpur haphai wo je ong ye thanngmo skam bai bru khe ye tini yo signboard kaithing yo phehlaimo no tui ye tini yo Songrongma Mthoh, YBA, Bru Snungnai Mthoh, abo dei khe bangma mthoh rao wo Chudri Mthoh khe ye tini yo press meet khe ye sakhlai ha 2013 rao nching yo bodei khe phehlai ye chini Bru rao khokchui ye ma tongmo tini yo skam para wo. Abo ni kaukma no srai srai khe tini yo sakhlai ye khnari ha. Chini media takhu rao, bibhinno channel ni, bo channel, bo channel, gbangma channel ni brouh no ro phai ye maising phehmo ni chini media takhu rao no poila wo aini khaphang khakchangmo ni khlummo ang yaphai ou. Hing khe tini ro chung maising nai, aini yagra wo tong ou Boro para ni YBA ni president, hing khe aini yaksi tong ou Jariham para ni Chaudhary, hing khe tre bibhinno para ni Chaudhary rao pho tong ou, bibhinno NGO ni houhgra rao tongpai ou. Boro tini 1 tarik 7 maser 2023. Tini ni sal wo aini porichoi pho nang ri nai. Ang khe bo Bru Songrongma Mthoh ni sara Tripura wo ni Vice President. Tini boro wo 9 kilo, Bangla bai hing wo 9 kilo, chini Kaubru bai Kthumta para. Boro wo lai thanngnai 29/6/2023 wo je boro wo ekta gothona ba boro wo balaimungma tre keha somproday, Mizo somproday bai. Omon theke tui ye chung pa NGO, joutho NGO tini yo press meet khe ma baidho. Ong mi chung sara Tripura wo ni brouh, Bru community ebong Reang community. Ong ye chung tini boro kau ma tuisamo ba press meet ma khelaimo kau khe, boro wo miya khe je gothona ongmo, bibhinno channel wo nuhsa wo tong, boro je gothona ongmo, bastob gothona no kuno channel wo kroi. Miya ni 30 tarik ni Sondon Potrika wo chung nuhsa wo, aboro je soimo ni theke wo tini chung press meet khe ma baidho. Je gothona ongmo, bastob gothona, je road block khelai ha, keha YBA ni sormanito, keha signboard, brang porichoi ri yo forest department ni chara kaya naima hing se chung no kamlai hisabe phai ou hing ye brao jobab ri ou. Kintu brao keha chara kai ni phai khe kai di, chung Bru community ong ye ba somajpoti ong ye, chung bono kuno bada khe ya, chung bono kuno chung ninda khe ya. Je somoi yo sormanito je keha signboard, keha NGO, sara Bru community ni YBA, Young Bru Association, chini Kaubru bai Bajama Mthoh, brao ni signboard no khulao ye, brao baberai ye, busi ye, urao khlai khui ha. Se karone se YBA rao boro wo road block khe ma baidho ong ou. Sotto bastob gothona kau khe bo. Ong bo ye se ma gingsa lai ha, se aro Bajama gingsa ou, ebong Bru community gingsa thanng ha. Aro ni karon se hothat khe ye road block khe ha. Road block khemo ni theke wo abo road block khemo no mane ya ong ye skam knoi phai ha. Phai ye bai bai Kanchanpur theke abo 9 kilo ebong Kthumta para wo souh khe je road block khemo ni zaga wo souh khe brao abo road block khe tongmo aro wo uposthit tong ou Kanchanpur mohokma ni DCM saheb, uposthit tong ou SDPO saheb, ebong prosason, aro police bahini ba bibhinno tre THR ba onnanno tongpai ou, abo no kuno, abo no omainno khe ye, je abo road block khe tongmo no omainno khe thanng khe, ei brao no ekta dakka dakki brao ekta kichu ong ha, omon theke tui ye tre keha uaingsa phai ye accident taoh wo, Dharmanagar wo knoi, district hospital wo taoh wo pento bachamai ya kho ong tong ou. Abo no sottobadi kuno media theke wo pho uthe ya ba paper potro potrika wo pho kuno sottobadi gothona, bastob gothona no kuno uthe ya. Omo ni karon no tini yo chung Bru Songrongma Mthoh, Chudri Mthoh, YBA Mthoh, Snungnai Mthoh ong ye tini yo chung boro press meet khe ma baidho mo khe bo poriskar District Magistrate, DM saheb Dharmanagar, SDM saheb Kanchanpur, Je se juge wo tini 30 bosor skang chini boro huh khe chálai ou, bebsa banijjo khe chálai ou, chini Bru rao boro thanng tongmo huh khe ou, je skang bai aro onglai ou, brao no je, brao ni kau sa ou, SDM saheb ni kau sa ou, chini elaka, chini gausabha, are hing ye brao sa ou. Kintu bo Bru para ni snai ye Bru Kthumta para se para tini yo 70-80 bosor skang chini yo boro para soi jona chudri, chudri cháha thoi ha uchih, chudri cháphi ha thoi ha uchih, chudri cháha thoi ha khe soi jona chudri obdi porjonto tini yo boro wo Jariham para hing ye tong khou, ebong Kthumta para. Are hing ye tini yo porichoi ri thing ou, bo zaga wo phai ye para snai ye brao dokhol khe phai ha boro wo, nanan ottachar obichar khe phai ha brao. Aro bai ye takhu rao khro je chini je media ni buskang je, bono naisao tongnai chini Bru ong ye jodi nuhsao khe ba, bono jodi sa kromo derama tong khe nang thing yo khoma saingphi ou. Ong bai ye bo skam rao tmani so karon no je Jampui Hill wo je tongnai chini Bru rao, mmung pho skam di khe ma phamo, panji pho skam di khe ma rimo, brao ni uposason no khe ma tongmo, bo bichar no chung nai ni choung ou. Aro ni sorkar ni thing yo, DM saheb ni thing yo poriskar chung kau kchai ou, SDM saheb ni thing kau kchai ou. Bono kaham khe solution boundary kaham khe khe ri ni thou. Ri ya hing khe chung sara Tripura manang wo Bru Songrongma Mthoh, ebong somajpoti ong ye, ebong YBA ong ye, kintu sudu rao wo Kthumta para ya, sara Tripura wo chung bo ni khe ye, bono andolon ktor khe nai man ba wo chung ready ong ha. Ma khe nai, ready. Aro bai ye chung ready ong ha. Ready. Kintu bono solution kaham khe sung sung jeta tongmo, 2013 wo jehetu GRM thema pachuwa. Bo je Baidlamsi bo phai ye bung sthan khe phai ha, se bung phaimo ni loge loge bodeinma somoisa ba bodeinma jati bejati songhorsho boro osanti sristi se GRM thema bung bo suru khe phai ha. Bono sorkari bono investigation khe nai ni thou, bo phaimo no 2013 ni ching yo ta 2023 obdi porjonto kuno santi kroi. Kuno boro santi khe ye boro wo, skam bai Bru, uaisa chung boro koto chung mile ye kaham khe ye, ka chálai yo thanng ye nunglai yo thanng kaham khe ye khe chung bosobas kari chung boro khe tongmo se. Onek bochor, sote sote bochor chung ro bosobas khe tongmo. Kintu GRM thema, bo je, boro bosobas khe phai ha bo, Baidlamsi boro wo bung je sthai ong phai ha, bo bung Mizo Convention hing ye ekta NGO toyar khe phai ha, se bung toyar khemo ni loge loge sara boro uaingsa bai Bru, Bru bai skam, boro moha songhorsho sristi bung khe phai ha. Are ye chung joto salamai ha, joto aini yaksi tongnai chudri rao samai ou, aini yakgra tongnai YBA rao samai ou, tini ang central ni keha vice president ong ye tini yo baidhotamulok ang bo kau no tini ang prokash ma khe ha, joto, nai tongnai rao chini kintu tini kau sari ou, joto bo kau joto chini jati gusti joto hapsu hakona tini hathái harong tongnai joto naisao tho, naisao ye bono kintu joto khaphang chuanai hing ye ang joto ni thing kchai ou. Ong bai ye chini Dharmanagar ni DM, chini district ni DM, ebong Kanchanpur sub division magistrate, SDM, bini thing yo chung kau kchai ou, bono kaham kaham khe ye solution khe ri nung thou hing ye asa khe ou. Kintu pokho pokhi, pokho pokhi khe jodi solution khe ha hing khe, skam ni kau hing khe joto no nang thanng ha, chini Bru ni kau hing khe nang ya, chini bo kom bes pora suna khenai bo tong ou, chung pho ro bosobas kari khe tongmo chung pho si ou, omo pokha pokhi jodi khe ha hing khe, chung bon theke andolon ktor khe bahchanma hing ye chung ready tong ou, joto no, aini khlumung yaphai ye, aini kauma boro no mthanai ha, joto no khlum ha. Kau se. Actually, keha NGO, brao pho keha mthoh kham se. Brao ni Mizo Convention ni signboard kai tong ou. Kintu chini bsa rao chini, YBA rao pho tong ou, Snungnai mthoh pho tong ou, Chudri mthoh pho tong ou, Songrongma mthoh tong ou. Kintu brao ni abo signboard no keha pho abo no thela khe nai kroi. Abo ni pase 150 meter ni antas wo khe, abo ek serial no 150 meter antas wo khe YBA rao ni signboard kai tong ha, abo kaimai no brao phuiphai ha. Tar mane brao abo no deny khe mi, poriskar damage khe mi. Brao kuno mote samung na ya, YBA rao no brao na ya, brao tar mane Bru community no brao na ya, se karone se bo keha signboard no phoisa ye brao ottachar khe mai ou. Tar mane bono ottachar khe mai. Abo bini theke bono je phoisanai no brao saka wo sorkar government theke action lani thi, action lani thi ongthou hing ye chung houhgra noi ni somajpoti rao ong ye keha Bru community ni tuithainai tuidul ong ye chung bo kau kchai ou, sorkar thing pho kchai ba chini tuithai tongnai tire kchu pothe chini buddhijibi gyani guni rao thing pho ang bo kau kchai ou, abo ni theke action lani thou hing ye ang bo kau no kchai ou. Hing khe abo skam tong brao khe chánai rao chunai rao. Chini Bru khe kuno aboro chánai mane movement brao no lama ri ya. Brao ni itsa dei yo kam ma khe nai, brao ni itsa dei yo bazar nogor ma khe nai, brao ni itsa dei yo tini bsa keha ba khe brao ni mmung ni skam mmung ni khe ma pha nai, skam ni panji ma ha ri nai. Abo dei khe brao ni sason no je skam baro chini Bru se bang tong ou, jemon Jampui hathái pho, kintu aro wo nouh bara rima tongnai ma tong ou. Aini zaga, aini sthai no kintu porichoi rima tong ou, kintu nouh bara, abo dei khe je brao ni tongthao ya zaga, hapsuh, hakona, jemaima brao sok sung khuikhlaimo, a zaga wo brao bas khe ma tong ou chini Bru rao khe. Brao ni sadin wo, brao ni sason no chini Bru rao bas khe ma tong ou Jampui Hill wo. Hing khe taoh khe taoh wo Jampui yo Bru tongnai rao le brao ni sadin no de ma tong? Taoh wo je NGO, YBA NGO himba chá ha, Bru Songrongma Mthoh ba Chudri Mthoh rong ye, mthoh mthoh kha ye kasalai ha, andolon khelai ha, protest khelai ha, abo ni theke wo motamuti taoh wo ekta sadin hing di no, are pho brao ni itsa sadin ong ya, je tongthai kaham nouhta ni saohchungmo zaga, nouhthai khenai saohchungmo zaga wo ang houh chánai, ang choungmo ni kani aini gonotontro ni sadin, are hing ye brao itsa khe cholai mai ya, Jampui Hill wo chini Bru rao bodei khe kek tong tong. Joto suh bai video nai ye tongnai rao no khakchangmo yaphaih phi ou. Nang tre video kta mai saoh nai ni baoh panda bo channel bai khe krung ye bo screen no number rimo bai khe nang contact khe ye video rao pho no hoihlai maimo khe ye nang no ma siri phi ou.